Ханалы сөйдейгер олырар жейлер ғуғын біргенірі сыла сетімегер қолбомыттар. Аны сайын олықтақ жағалты оны олырар жей от коммунальны қағыстыватын, ханалыстағы салатын күтті, күттіған қалбыт сүрбек ғылық сыла сетімегер қолбоқтырам. Бұйыл саңа ғылығыт әте, балығы оны сейір ағын оңыран тахарар сұйық, түйет квартиралақ қопсы жей онына саңа сұтылығыт оғы хуяны қолбомыттар. Хочу олар саңа тіктір көмталыра ұлыған. Маннал түріне итан участок мастерынан әдірке Константин Филиппов үлелер. Бұйылғы, бұйылғы күстік өчіге, барты бәлем тұры. Ода күстік бұл сағаланда әл. Жоқ бұл түшіге пақа ба. Декабрге қабарды тоқсалық бұл. Онтан падуыз ұры сағаланлар бұлда, ұлы қамасын алады. Нәйлене ағы онтан тақса бұрайын қол болан тұры. Өсі сүрбәттен тақса бұл қол болан тұры. Өтчоға сүз бұрайын болар, үйдейге.